amène dans le bois. C'est bon, la vie, bu au creux de ta main. Fragile aussi, même celle du roi. C'est dur, la vie. Vous me comprenez bien. C'est beau l'amour, tu l'as écrit sur moi. C'est beau l'amour quand tes mains le déploient. C'est l'amour accroché à nos reins. C'est court l'amour et ça ne comprend rien. C'est fou la mort, méchant que le vent. C'est sourd la mort, comme un mort sur un banc. C'est noir la mort, et ça passe en riant. C'est grand la mort, c'est plein de vie. Il y a des épaves dans la mer, dans le creux, parmi les gens aux grands doigts. Il y a des hommes dans la mer, des femmes qui dorment, il y a des enfants dans la mer. Pour couvrir tout cela, il y a des vagues sur la mer, buveuses de lune. Il y a des écumes aussi, des écorces et lettres déchirées, des fleurs à la dérive. Il y a des oiseaux au-dessus de la mer, de grands oiseaux blancs, avec des yeux comme des gouttes d'eau. Des oiseaux sans voix qui tournent en rond, le bec ouvert, qui piquent soudain dans le flot immense, les ailes collées le long du corps comme deux bras qui bruissent en s'égouttant. Il y a des grèves autour de la mer, des coquillages et du sel, et de vieux marins qui ne voguent plus, qui sont débarqués mais qui sont repartis dans des voyages sans escale. Il y a le soleil sur la mer et toi au bord qui le regarde descendre dans l'eau. Dans un marais de jour mauvais, château, long rideau dans l'eau. Dans le château, il y avait Bozo, le fils du matelot, maître océan de ce palais tremblant. Par le hublot de son château, Bozo voyait entrer ses invités poudrés. Ailleurs, en carrosse, et
va plus Carabosse, tous y étaient, moi celle qu'il voulait. Vous savez bien que cette histoire est triste à boire, puisque Bonzon, le fou du lieu, est amoureux. Celle qu'il aime n'est pas venue, c'est tout entendu. Comprenez ça, elle n'existe pas. Ni le château, l'envidon dans l'eau, ni musicien vêtu de lettre épais. Y'a que Bonzon vêtu de peau, le fils du matelot, qui joue dans l'eau avec son vieux radeau. Passez par ce pays la nuit, y a un fanal comme un signal de bal. Chantez dans ses bras enlacés afin de consoler pauvre Bonzon pleurant sur son radeau. Chantez dans ses bras enlacés afin de consoler pauvre Bonzon, pleurant sur son radeau. La fille en coupant son pain s'est coupée dedans la main, affolée en criant, a couru chez le pharmacien. Rendu chez le pharmacien, on cherchait un assassin qu'avait tué le pharmacien dans un coin. Quand la fille est arrivée, on l'a d'abord soupçonnée, on lui a barré le chemin à cause du sang dans la main. Mais c'est en coupant mon pain que je me suis coupé la main, les voisins de Yancoin disaient c'est pas bien malin. Elle a dit, bande de crétins, je vais vous faire voir le pain. Mais le pain y en avait point, il était dans le vent du chien. Elle a ri et elle a chinque, que pensez-vous qu'il advint? On l'a mise dans le moulin, elle sera pendue demain. Quand vous couperez le pain, ne vous coupez pas la main, surtout si un assassin vient de tuer le pharmacien. Les blés sont mûrs et la terre est mouillée. Les grands labours dorment sous la gelée. L'oiseau si beau hier s'est envolé. La porte est close sur le jardin fané. Comme un vieux râteau oublié, sous la neige je vais hiberner. Photo d'enfants qui couraient dans les champs seront mes seules joies pour passer le temps. Mes cabanes d'oiseaux sont vidées, le vent pleure dans la cheminée. Mais dans mon cœur je m'en vais composer au printemps pour celle qui m'a quitté. Quand mon ami viendra par la rivière, au mois de mai, après le du rivière, je sortirai bras nus dans la lumière et lui dirai le salut de la terre. Les fleurs ont recommencé, dans l'étable crient les nouveau-nés. Viens voir la vieille barrière mouillée, endimanchée de toiles d'araignée. Les bourgeons sortent de la mode, papillons des manteaux d'or. Près du ruisseau sont alignés les fées, et les crapauds chantent la liberté. Et les crapauds chantent la liberté.
les sources sont glacées et les roseaux s'embordent dans leur habit de rouille. On a crevé les champs et mon cœur et mon dos à grands coups de couteau. Je sais un coin de souche où habite l'amour et la fidélité. Il neige que je voudrais aimer comme des deux paires de nuit dans le marais maudit. J'ai traversé la mer, j'écris des poèmes, j'ai pas manqué d'amis. Aucune méchanceté que l'on m'ait reproché ou que je sois allé. Alors expliquez-moi pourquoi je suis sorti seul avec mon fusil. Hier dans le marais, mes deux amis perdus. C'est un petit bonheur que j'avais ramassé. Il était tout en pleurs sur le bord d'un fossé. Quand il m'a vu passer, il s'est mis à crier: Monsieur, ramassez-moi, chez vous, amenez-moi. Mes frères m'ont oublié, je suis tombé, je suis malade. Si vous ne m'accueillez point, je vais mourir, quelle balade. Je me ferai petit, tendre et soumis, je vous le jure. Monsieur, je vous en prie, délivrez-moi de ma torture. J'ai pris le petit bonheur, je l'ai mis sous mes haillons. J'ai dit, faut pas qu'il meure, viens-t'en dans ma maison. Alors le petit bonheur a fait sa guérison. Sur le bord de mon cœur, y avait une chanson. Mes jours, mes nuits, mes peines, mon mal, mon deuil, tout fut oublié. Ma vie de désœuvré, j'avais des goûts de la recommencer. Quand il pleuvait dehors, mes amis me faisaient des scènes. Je prenais mon petit bonheur et je lui disais, c'est toi ma reine. Mon bonheur a fleuri, il a fait des bourgeons. C'était le paradis, ça se voyait sur mon front. Or un matin joli, que je sifflais ce refrain, mon bonheur est parti sans me donner la main. J'eus beau le supplier, le cajoler, lui faire des scènes, lui montrer le grand trou qu'il me faisait au fond du cœur, il s'en allait toujours la tête haute, sans joie, sans haine, comme s'il ne pouvait plus voir le soleil dans ma demeure. J'ai bien pensé mourir de chagrin et d'ennui. J'avais cessé de rire, c'était toujours la nuit. Il me restait l'oubli, il me restait le mépris. Enfin que je me suis dit, il me reste la vie. J'ai repris mon bâton, mes dalles, mes peines et mes guenilles, et je bats la semelle dans les pays de malheureux. Aujourd'hui quand je vois une fontaine ou une fille, je fais un grand détour, bien je me ferme les yeux, je fais un grand détour, bien je me ferme les yeux.